Убзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш 80 шықәса ихыҵит. Аиубилиар дидикылеит Аԥсны Ахада. Атәыла аҩныҵҟа қьырала игоуп 33 обиект, урҭ рахьтә ахархәара змам 23. Аилак ииасыз ашықәсазтәи аусура алыҵшәа. Анхамҩа иамоу ауадаҩрақәа рыҭҵаара. Ақыҭанхамҩа аминистр игәеиҭон Очамчыра араион аҿы аус зуа аԥсыӡтә нхамҩақәа рҭагылазаашьа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба зхадараҿы дыҟоу Аԥсны аиҳабыратә делегациа алахәын ареспублика Науру ахьыԥшымра 50 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә. Аиҳабыратә делегациа Науру рыҟазаара аамҭа иалагӡаны, Аԥсны Жәлар Реизареи Науру апарламенти рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Саид Ҳаразии Науру апарламент аиҳабы Сирил Бурамани. Аҩганк агәыӷра аадырԥшит ари аиқәшаҳаҭра Аԥсни Науруи реимадарақәа рырӷәӷәара аус иацхраап ҳәа. Аԥсны жәлар рартист, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акәашареи ашәаҳәареи рансамбль анапхгаҩы, адирижиор Уасил Царгәыш 80 шықәса ихыҵит. Аиубилиар дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш 63-тәи ашықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбль аҿы дирижиорс аусура далагоит. Анаҩс ансамбль асахьаркыратә напхгаҩыс, дирижиор хадас. Убри иназыркыз, иахьа уажәраанӡа ансамбль напхгаҩыс дамоуп. Аамҭак азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа деиҳабын. Царгәыш игәалаиршәо иҳәоит раԥхьаӡа акәны иара инапхгарала 76-тәи ашықәсазы ансамбль гастроль ҳасабла Польша ишцаз. Уи нахыс Шьантәыла, Бырзентәыла, Аргентина, Мексика уҳәа атәылақәа рҟынтәи ааԥхьара роуа иалагеит. Адунеи иахьабалак иакәсыршахьеит. Египетынтәоума, егьи уахь азааигәара иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟны иахьабалак аԥсуаа ыҟан ааны. 12 концерт, ахаҭыԥ аҟны 52 концерт ҟасҵеит. Есыҽны асааҭ 6 рзы, 10 рзы ҩба-ҩба концерт есыҽны иҟаҳҵон. Летний театр дук ыҟан абра, абри ҳплощадь ду иаҟаран. Уа 10, 15 нызқьҩык иҩналон, игылаз иаҳа ирацәан. Латинский Америкагьы ус, абрагьы коллектив анырба, нас иацуҵароуп рҳәан, ҽнак ҩ-концерт ҟасҵон. Азал азна ыҟоуп, ахоргьы азна ыҟоуп, акәашацәа ракәзар убыс, аӡӷабцәа ԥшӡаҟәаҟәраца зегьы. Уреигәырӷьан, сшеигәырӷьоит ҳасрыдгылан, исызрыҳәаӡом, ибжьнахра ҳазшоит, егьыс ҩнуҵҟала среигәырӷьоит. Ҳәагьы ҽынгьы убарҭ роуп сзышьҭоу. Аиубилиар Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш длахҿыхӡа атәыла ахада иахь дыҩналоит. Рауль Ҳаџьымба аҟаза ду дидныҳәало иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра ахьӡ ҭызго аус инапы шалаку, уи ҳажәлар ахәшьара ду шарҭо. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымшира. Уи ашықәс ианакәызаалакгьы пату зқәуҵашоуп, амҩа шәызнысыз даараӡа иӷәӷәоуп, арҿиаратә мҩа аԥсуаа милаҭ рҟны иззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Иахьа шәызхагылоу аҳәынҭқарратә ансамбль рус анагӡара иаҿуп, зегь рыла ирдыруа ансамбльуп. Сгәы иаанагоит, иҵегь акыр шықәса еиҭах шәымч-шәыҟәлша адҵаны аус шышәуа агәра згоит. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, зегь рыла аманшәаларақәа. Уасил Царгәыш ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ахада иааирԥшыз ахаҵгыларазы, ирҿиара ахә ҳаракны иахьишьыз азы. Иазгәеиҭеит иара убас изныкымкәа арахь дшаарыԥхьахьоу, ацхыраарагьы шиоухьоу атәыла анапхгара аҿынтә. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ицәажәараҿы иҳәеит Уасил Царгәыш иҟазара егьырҭ атәылақәа рҿгьы ишырдыруа. Акультура министраҿгьы убра напынҵақәак ансымаз ҳаицныҟәахьеит Васил Михал-иԥеи сареи. Амирби Кулов дыжәдыруеит ибзианы, егьи хореограф дууп, егьиуп, Налмес аԥызҵаз иоуп. Уи егьи сахьрацәажәоз сара нас уажәы абарҭ аспециалистцәа дуқәа, Васил Михал-иԥа иӡбахә ала Кавказ зегьы, Кавказ акәым, уи Аԥсны анҭыҵ адунеи зегьы, аха Кавказ абри ахормеистр ду, ахореограф ду ҳәа иахьухцәажәо, дара дуқәа уахьтәиқәагьы иахьуҿыԥшуа, аԥышәа ахьуҿырҵаауа, ҳгәы иахәоит зегьы-зегьы. Аҵыхәтәаны аиԥылара иалахәыз гәаларшәагас афотосахьақәа еицҭырхит, аиԥылара ихаҿы иаанхарц азы аиубилиар аҳамҭақәа иҭан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба усутә ныҟәарала Очамчыра араион даҭааит араион аҿы аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа рҭагылазаашьа агәаҭаразы. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара хацыркын Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ аус ахьадырулоз ҭакԥхықәра ҳәаақәҵо аԥсыӡ Бат-Бек аҭаарала. Ари анаплакы аиҳабы Баҭалбеи Аҩӡба аминистр изеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы русура шымҩаԥысуа атәы. Иҳәеит анаплакы аҳәынҭқарра абиуџьет ахәҭа шаланагало. Убри аан иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы амшын аҿы ирку аԥсыӡ шыҟам. Аԥсыӡкра асезон алагеижьҭеи мызкы ауп иҵуа, ҳгәыӷуеит макьаназы аԥсыӡ ҟалап ҳәа, азгәеиҭеит анаплакы аиҳабы. Ауадаҩрақәа ҳарҭ иаҳԥыло рызегьы зыдҳәалоу ҳара ҳамацара ҳауп. Уи ауадаҩрақәа ҳарҭ рызегьы ҳархәыцит, ҳаицыԥхьаӡоит. Иахьа абра иҟаҵоу аус жәбоит, рызегьы аџьабаа здуу. Жәларык абра ақыҭаҿы аус руеит, ақыҭанхаҩцәа. 4000 азин ҳамоуп акра, аха агәаанагара, агәыӷра ҳамоуп аԥсыӡ ҟаланы. Аҳәара ҟаҳҵоит аҳәынҭқар ишҟа, ҳгәы иаанагоит уигьы хәыҷык иацҵахоит ҳәа. Ари анаплакаҿы аԥсыӡ иалырхуа аалыҵқәа ируакуп аԥсыӡ шылеи ахәшеи. Аалыҵ арҭбаара макьаназы изалшом, иара аԥсыӡ аҟамзаара иахҟьаны. Убас шакәугьы, мышкы иалагӡан ҳнаплакы аус здыруларц алшо аалыҵ маҷым, иҳәеит Баҭалбеи Аҩӡба. Иҳәатәуп ари анаплакы Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы идыргылеижьҭеи шықәсқәак шракәу иҵуа. Араҟа иҟаҵоуп аԥсыӡ зларкуа аӷбақәа ахьааҭгылоу аҭыԥгьы. Аԥсыӡ анақәырхуагьы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхы иархәаны аус руеит. Уимоу, ақыҭа зегьы аԥсыӡ афҩы аламчырц азы иқәыргылоуп зхаҭабзиара ҳараку афильтрқәа. Очамчыра араион аҿы иҟоуп аԥсыӡ аус ахьадыруло азауадқәа ԥшьба. Урҭ рахьтә Гәдаа ақыҭаҿы иҟоу зҭакԥхықәра ҳәаақәҵо Аҟәа аԥсыӡ нхамҩа акы 2015 шықәса рзы аусура иалагеит. Ари азауад ахьгылоу аҭыԥ ахь унеирц азы амҩа хада анаҩс 16 километр ицатәуп. Араҟа аус зуа реиҳараҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Ари анаплакаҿы иахьазы иркхьоу ахамса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы маҷуп. Азауад анаплакы аиҳабы Руслан Ԥырцхолаглы иҳәоит, 15 мшы инареиҳаны аӷбақәа усда ишгылоу атәы. Азауад 10 000 тоннагьы, 15 000 тоннагьы азин ҳарҭар, акра иаҳкыртәгьы алшара ҳамоуп, апереработка ҟаҳҵартәгьы ҳамоуп. Абра ижәбо зегьы, абра болотаран, егьа аҟаӡамызт, абри зегьы иахрышьҭаԥсаны, аӡы ҭарбаны, азауад ҳаргылеит. Алашара апроблема ауп, абра ҳнаҩс ақыҭа Приморск ҳәа иҟоуп, урҭгьы алашара рымаӡамызт, абрахь 4 километрак Елырантәи алиниа еиҵыхны алашара азауад аҟынӡа иааҳгеит, высокая 110 тысячник, уи нахыс ақыҭагьы нас азауад ирынаҭеит алашара, избанзар проблема ӷәӷәа рыман. Анаплакы аиҳабы аминистр иирбеит иахьазы аус здырулаз раалыҵ, иҳәеит имазеины ишышьҭоу аԥсыӡ шыла, аха макьаназы акгьы шырзымҭиц атәы. Вот абраҵәҟьа готовая продукция. Иара анаҵәҟьа иахьааиуа аҭыԥ, абри иахьҭыҵуа убраҵәҟьа асаика кнаҳауп. 200 тонна иацны иҟоуп абри амука ҳәа изышьҭоу, 215 тонн чистой продукции, вот, муки. Ихиоуп, ну, аҭира азыҳәан ихиоуп. Абри асезон иалагӡаны иҟаҳҵаз ауп. Аи, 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 сакгьы ҳамҭиӡац. Ари анаплакаҿы аусура зегь мҩаԥысуеит атехника ахархәарала. Аусутә ныҟәо мышкы иалагӡаны 800 тонна инарзынаԥшуа аалыҵ аус адырулар рылшоит. Иҳәатәуп, егьырҭ аԥсыӡ зауадқәа рҿы еиԥш араҟагьы Ҭырқәтәылантәи ааԥхьара зырҭо аӷбақәа шракәу аԥсыӡ зкуа. Иазгәаҭатәуп, Очамчыра араион аҿы ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба дызҭааз азауадқәа реиҳабацәа ирҳәоз ак шакәыз, аԥсыӡкразы иргаз аквота макьана ишхадмырҭәаац, аха ҵыԥх аасҭа сынтәа аԥсыӡкра маншәалахап ҳәа ишгәыӷуа. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара иацҵо даҭааит Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаартыз аԥсыӡтә зауад Хамса. Араҟагьы иахьазы аусура аангылоуп, аԥсыӡ зкуа аӷбақәа амшын иаҿықәгылоуп, аха аԥшәмацәа гәкажьрак ҟарҵом, аԥсыӡ ааира иазыԥшуп. Абар ҳалагеижьҭеи мшы 40 ҵуеит аусура, 11 мш роуп амшын ахь ҳанцәырҵхьоу. И то ҩ-сааҭк, сааҭк, полдня, Еиԥкыланы сутка макьана аус ҳамуӡац. Уи азоуп имаҷны изаҳкуа. Асетка 5 тоннак рзыҳәан, 10 тоннак рзыҳәан асетка дуӡӡа, абри акорабль иақәхар, шәҭаԥшыр ижәбоит, ани аиҵыхра даара ирцәыуадаҩу усуп. Аԥсыӡ еидтәалан, еидгылан иҟалароуп. Еилалан игылазароуп. Еилалан агылаха иауӡом, аӷбақәа рацәоуп амшын аҟны. Ари анаплакы еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо аругақәа рыла. Ҩышықәса раԥхьа Голландиатәи 150 000 евро ҳәа иаахәаны иааган аԥсыӡ афҩы хызҽуа амаруга. Иҟарҵеит абри аҩыза асистема ҿыц, Европатәи астандартқәа ирықәшәо ааганы, ахәцәгьа, даараӡа ахәцәгьоуп абри, аха иара абри аҩыза афҩы бзиа, ибзиам афҩы ыҟамзарц азыҳәаны абри аҩыза ааганы иқәдыргылеит, 95%, 95% афҩы ықәнагоит, афҩы ыҟаӡам, икәаԥӡа аус ҳауеит, шәахьгылоу ижәбар шәылшоит. Европатәи астандартқәа ирықәшәо афҩы ҟаӡамкәа азауад аусура иаҿуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсыӡ зауадқәа рҿы аҭагылазаашьа зехьынџьара еиԥшуп. Аусуразы зегь рыла еиқәыршәазаргьы, аԥсыӡ аҟамзаара еиҵанархоит. Аԥсны амшын аалыҵ анапхгаҩы Сонер Гогәуа иажәақәа рыла, анаплакқәа аԥсыӡ акразы аҳәынҭқарра ирзылырхуа аҳәаа аԥыхзар еиҳа еиӷьхон. Ҳара ҳнаплакқәа абиуџьет иаларгало ԥара маҷым, уи аекономика аизырҳаразы ицхыраагӡа дууп, иҳәеит Гогәуа. Иануар 1 инаркны иахьанӡа иаҳкыз макьана 2500 тонна акынӡа иҟоуп. Аха асезон изеиԥшреиԥш ҳахәаԥшуазар, ибзианы макьана ицаӡом, избанзар абри аамҭазы иаҳа ирацәаны аԥсыӡ ҟалараны иҟан. Аха макьана агәыӷра ҳамоуп, избанзар Қырҭтәыла аганахьала информациа иҳамоу ала иҟоуп макьана аԥсыӡ арахь иҭалараны иҟоу. Убри аҟынтә агәыӷра ҳамоуп, февраль амза рзыҳәан иаҳа ирацәаны аԥсыӡ ҟаланы аус ҟаҳҵаны, нас убри алагьы Очамчыра араион биуџьетгьы, ҳара ҳҳәынҭқарра биуџьетгьы даҽа ԥыҭк Кәырышҟак ицап, аус раалап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба иусутә ныҟәара ахықәкы дазааҭгыло иҳәеит, иахьатәи аамҭазы аԥсыӡ акреи уи ааӡареи рзы аҳәынҭқарратә концепциа иақәшәо апрограмма ашьақәыргылара ргәы ишҭоу. Аус адуланы апрограмма ҳасабла аҳәынҭқарратә программаны иҟаҵаны иахаҵгылар аҳәынҭқарра, сгәы иаанагоит аперспектива бзиоуп ҳәа, избанзар, ҳара зегь раҳа аԥсыӡ ааӡара азын, нас иаҳа ауадаҩрақәа зцу абри афатә ауп. Ҳара иҳамоуп афатә злаҳхша, иара аԥсыӡ иалху ашыла ҳамоуп, убри ауп 50% рҟынӡа иара афатә ахьыҟоуҵо иалоу. Убри ҳара хыԥхьаӡара рацәала иҳамоуп. Уи анаҩсаны иҳамоуп аӡы бзиақәа, уи анаҩсаны иҳамоуп аӡҭачқәа, аӡиасқәа. Абарҭ зегь ҳхы иархәаны аԥсыӡ ааӡара ахырхарҭа напы алаҳкыр, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррагьы алҵшәа бзиа ауеит. Иааидкылан ҳреспубликаҿы иҟоуп аԥсыӡ зауадқәа фба, урҭ рахьтә ԥшьба Очамчыра араион аҿы, егьырҭ ҩба Аҟәа. Ақыҭанхамҩа министр егьырҭ иаанхаз аҩ-зауадк дырҭааран дыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә мал ахатәразы ахеилак инарҭбааз аколлегиа аилатәара мҩаԥысит иахьа. Уи аҟны 2017 шықәсазы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьеи сынтәа рнапы зларку аусқәеи рылацәажәеит. Аханатә иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, угәы иаахәаратәы ишыҟоу аилатәара ԥсышәала иахьымҩаԥысыз. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз Аԥсны рхыԥхьаӡара маҷӡамызт аидгылатә ҵакы змаз аԥсшьарҭа ҩнқәеи агәабзиара чаԥарҭақәеи, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи иртәыз анаплакқәеи егьырҭ ахыбрақәеи. Аидгыла анеилаҳа ашьҭахь ауп Қырҭтәыла еибашьрала Аԥсны ианақәла. Уи аан еиҳарак Аладатәи Ешыра игылаз аԥсшьарҭа дуқәа аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан. Аиааира анаҩс дара шьақәдыргыларатә еиԥш аекономикатә лшара амамызт Аԥсны. Убри азоуп ахыбрақәеи анаплакқәеи қьырала ауаа рыҭара изалагаз. Ари аус аиҿкаара адҵас иаман аҳәынҭқарратә мал ахатәразы ахеилак. Амала иҳәатәуп, аҳәынҭқарратә мал қьырала изгаз зегьы ишахәҭаз рхы ишырзамырхәаз, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Иахьазы ҳҳәынҭқарра аҟәша амазара аҿы иарбоуп 33 обиект аус зуа аҳәынҭқарра аганахьала амал алазгало ҳәа иԥхьаӡо. Абри асиа сзыхцәажәаз 33 обиект рҿы иарбоуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, асасааирҭа ҩнқәа, иара убас ашьҭаҵарҭатә хыбрақәа уҳәа убасгьы ирацәаӡаны, хашәала аазышьҭуа ҳәа иԥхьаӡоу ҳара ҳҿы аԥсшьарҭа ҩнқәеи асасааирҭақәа ҩнқәеи рҟынтә иоуп. Қьырала иргаз амал ахархәара иабзоураны ареспубликатә биуџьет иаланагалозароуп аԥара. 2017-тәи ашықәс уахәаԥшуаны иуԥхьаӡозар, аҳәынҭқарра абиуџьет иаланагалеит 20 103 808 мааҭ ақьыраԥса. Уи аҟынтәи иара аилагарақәа иҟаз инарыхҟьаны, ахараԥса дыршәан 625 320 мааҭ. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны агәаҭарақәа мҩаԥган Аҟәа, Гагра, Пицунда. Уи иаанарԥшит ақьыратә еизыҟазаашьа аԥҟара еилазго анапхгаҩцәа шыҟоу. Иҟоуп наплакқәак, 94-тәи, 96-тәи аԥҟаԥҵәақәа рыла аус зуаз. Иахьа уажәраанӡагьы иԥхьаӡам, иара аԥҟаԥҵәаҿы иарбаӡам иԥхьаӡаны, ахсаала иарбаӡам адгьылқәа заҟа аҵанакуа аилагарақәа рацәаӡаны иоуп. Ҿырԥшык аҳасабала иаагаз Гәдоуҭатәи ақьырмыт ӡырҭатә наплакы аус ӡбарҭа ақәҵара инақәыршәаны 3 миллион мааҭ ауал ақәҵан. Ас еиԥш иҟоу анаплакқәа маҷым. Ирыхәаԥшран иҟоуп Аҟәатәи акондитертәи, акәацтәи наплакқәеи Тҟәарчалтәи арацәа ҵхырҭа аусбарҭеи ализингтә еилаки рызҵаара. Рызегь рҿы иамоуп адиректорцәа, ҳара аамҭала иааныжьны иҳамоуп, абри аҩыза азҵаара ақәгылахоит, уаҩҵас апроект ҟаҵаны иааган ианаҳнмырба, бзиала ҳәа ҳшраҳҳәо агәра ганы иоуп. Аколлегиа аилатәараҿы убасгьы иҳәан, аҳәынҭқарратә мал ахатәразы азакәан аԥсахрақәа шалагалатәу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц Картозиа имҩаду аҿы акапиталтә усурақәа ирылагоит. Уи азы ақалақь ахадара иазоунажьит 13 миллион мааҭ. Иахьазы аусурақәа рымҩаԥгара знапы иану аусбарҭақәа русура шцо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. 25 шықәса ҵуеит ари амҩаду аҿы акапиталтә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи. Аӡыцрыҵ мҩангагақәа аӡы ркылсуа иалагеит. Уи иахҟьаны иԥхасҭахеит араҟа иҟоу акатран. Ақәа анаулак ашьҭахь амҩаду аӡы ықәтәалоит. Ахәыҷқәа ашкол ашҭа иҭаларц азыҳәаны урҭ ирхыкәшалар ауп, иҟалалоит ршьапқәа аныбааӡалогьы. Картозиа имҩаду аҿы аибашьра еилгеижьҭеи акырынтә ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргахьан. Еиҳаракгьы араҟа игылоу ахәбатәи абжьаратә школ аҿаԥхьа абӷанҷ ықәрыԥсахьеит, аха ари зегьы аамҭалатәуп. Ақәа ауцыԥхьаӡа амҩаду ҵнаӡәӡәаауеит, аӡы ҭатәоит. Иҟалаз аҭагылазаашьа ариашаразы Аҟәа ақалақь ахадара адҵала, ақалақь акоммуналтә усбарҭеи амҩаргыларатә усбарҭеи аусура хацдыркит. Уажәазы еидыргалахьеит 800 метра Картозиа имҩаду аҿы ишьҭарҵаша аӡымҩангагақәа. Иаарласны амҩаду ажра иалагоит аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахразы. Хәҭоу арешиоткақәа, абӷанҷома, абри зегьы еиқәыршәаны, аамҭа иҳанаҭар, еизаҳгоит, мчыбжьык ала нас ҳалагоит. Ари иааҳгаз ацәаҳәақәа адуқәа 500 ыҟоуп, егьырҭ 250 ыҟоуп, ала аганқәа рыла амҩа хҵәаны иалалоит. Ари амҩаду акәша-мыкәша игылоуп аҩнеихагылақәа жәпакы, иныҟәо ауаагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Имҩасуа анхацәеи, еиҳаракгьы араҟа игылоу ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи, арҵаҩцәеи, аҭаацәеи, ақәа анаулак ашьҭахь акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагоит амҩаду аҿы еизо аӡыцрыҵқәа. Сара ашкол ахь санцо аӡы сԥырхагоуп, избанзар, аӡы амашьына анцо уқәҭәар ауеит, мана уаҟьашьыр ауеит аӡы. Ақәа ала аӡы ано ҳара ҳшьапы аӡы ҭалоит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы излаҳаиҳәаз ала, аӡыцрыҵ мҩангагақәа рышьҭаҵара ианалгалак анышә антәалак ашьҭахь, Картозиа имҩаду зегьы акатран ықәырҵоит. Арҭ аусқәа зегьы амшқәа ирнаҭар, иалгоит хымз рыҩныҵҟала. Иаарласны ахәыҷқәа ирзыԥшуп даҽа гәырӷьарак. Иахьазы аӡы зҭатәоу ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ аҿы амш аныбзиоу еснагь ихәмарлартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ацхыраарала официалла иарҭоуп аволонтиортә центр «Аԥеиԥш». Уи ацентр аусушьа шеиҿкаахо атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳаамҭазы адунеи зегьы аҿы аволонтиорцәа ауаажәлар ирыхәаша аусқәа ирҿуп, дара рхатә гәаԥхарала еиҿыркаауеит, насгьы рыҽрыладырхәоит хра злоу аусынагӡатәқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿгьы аволонтиорра зҽадзыԥхьало ауааԥсыра еиҳахо иалагеит. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә хеилак ацхыраарала, официалла зусура хацзыркыз аволонтиортә центр «Аԥеиԥш» хәарҭара злоу акы акәны иҟоуп ауаажәлар аҿы. Ари ацентр аҿар ган рацәала рхы аадырԥшыртә еиԥш алшара рнаҭоит. Аволонтиор ари есқьынагь ихатә гәаԥхарала, иара ихазыҳәан акгьы иамыхәо ацхыраара ҟазҵо уаҩуп. Аволонтиорцәа рыцхыраара ауаҩы иԥсҭазаараҿ даара аҵакы амоуп ҳәа иазгәоуҭар ауеит. Избан акәзар, аволонтиор раԥхьаӡа иргылан икәша-мыкәша иҟоу ауаа дрыцхраауеит, ацхыраара ахьыҟоу есымша хамеигӡарыла илшо ҟаиҵоит. Иара аԥсуаа ҳажәлар урыхәаԥшуазар, иазгәоуҭар ауеит аволонтиорра ҳцәыхараӡам ҳәа. Избан акәзар, аԥсуаа есқьынагь иҳаман уҩыза, угәыла, уқәла ацхыраара аниҭаху есымша ҳицхраауан. Аволонтиортә центр аԥеиԥш аҿы рыҽҭаргалар ауеит 14 шықәса зхыҵуа инадыркны агәаҳәара змоу зегьы. Хырхарҭа рацәала зусура еиҿкаара азгәаҭоу аволонтиортә центр ҳтәыла ахи аҵыхәеи ауснагӡатәқәа реиҿкаара хықәкыс иамоуп. Насгьы иазгәаҭоуп еиуеиԥшым ауаажәларратә уснагӡатәқәа реиҿкаараан ацхыраара рыҭара. Ҳара аҿар еиҿкаарақәеи ҳареи есымша ҳнапы еибаркуп, ҳаус еибаркуп, имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәа зегьы дара алахәуп. Лассы-лассы ҳаиқәшәалоит, иҟоуп апроектқәа еицымҩаԥаҳго, иҟоуп дара рпроектқәа ахаҵгылара заҳҭо, уи ҳара ҳусуроуп, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, излаго, изҿу аус инарыгӡарц, ргәы кармыжьларц. Волонтиортә центрк аҳасабала официалла аԥеиԥш уажәы акәзаргьы аусура анхацнаркыз, ирацәоуп уаанӡа уи ахаҭарнакцәа злахәыз агәыҳалалратә акциақәеи еиуеиԥшым акультуратә уснагӡатәқәеи. Ҳара ҳусураҿы аволонтиорцәа иаҳзыҟарҵо ацхыраара, уи даара ацхыраара дууп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ҳара еиуеиԥшым агәыҳалалратә акциақәа анҳамоу, есымша аҭел ҳарзасыр, иаҳдыруеит ишааиуа, ишҳацхраауа, убри азын ҳара ҳгәы ҭынчуп. Абри аволонтиортә центр аусура иалагеижьҭеи ҳара аволонтиорцәа рыԥшаара ҳаҿӡам, избанзар иаҳдыруеит ианаҳҭаху аамҭазы, аҭыԥ азы иаҳҭаху рхыԥхьаӡара шааиуа, ишҳацхраауа. Убри азы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа дара рнапы зларкыз агәыҳалалратә усқәа рҿы. Иахьазы ацентр аҿы 100-ҩык инарзынаԥшуа волонтиорцәа ыҟоуп. Уи еиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп урҭ рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ишәеиҩшәмыжьын Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭа.